Nyob zoo tsoom phooj ywg, hnub no kuv coj peb lug has lug Moob, thaam lug Moob, los yog kawm peb cov lug Moob Leeg, lug Moob dlawb ua ke. Peb yuav has txug tug ntawv txwv yog tug mlo ntawm nuav, taam tau ib yaam le tug hmlo tom nuav. Ib tug ntawv txwv has tau ob lu lug, ib lu yog lu lug Moob Leeg, ib lu yog lu lug Moob dlawb. Los yog Moob muaj ib nkawm lug, ces ib lu yog lug Moob Leeg, ib lu yog lug Moob dlawb. Es peb kawm ua ke, ua ke paub, to taub, sib nkaag sab, hab khaws peb cov lug Moob. Hnub no peb yuav thaam txug dlaim dluab hov ntawm nuav, ces peb has txug tug ntawv txwv kws yog tug mlo ntawm nuav los yog tug hmlo tom nuav. Peb saib tso ntawm nuav, mlom no tes peb kws tib neeg tsaa Moob Leeg Moob dlawb has sib thooj no na. Dlaim dluab no tes peb tas mlom los yog pej thuam kws tib neeg tsaa Moob Leeg Moob dlawb has sib thooj hab. Kuv coj peb lug saib tso saab tom nuav kws peb cov lug Moob kws ib nkawm, mlo lug Moob Leeg, hmlo lug Moob dlawb, mluag lug Moob Leeg, mluas lug Moob dlawb. Tug qauv kws kuv qha nuav yog kuv muab peb cov lug Moob Leeg lug Moob dlawb coj lug teeb ua ke, kawm ua ke. Muab cov lug Moob Leeg lug Moob dlawb coj lug sau ua ib tug ntawv ib npe ib lus hab sau ua ke, hab khaws peb cov lug Moob. Es peb saib ua ke, mlo lug Moob Leeg, hmlo lug Moob dlawb. Thaum muab lu lug Moob Leeg txwm lu lug Moob dlawb los lu lug Moob dlawb txwm lu lug Moob Leeg, tawm tom nuav yog tuab npe tuab lu tuab tug hab sau ua ke le nuav lawm. Es kws tib neeg tsaa Moob Leeg tseem nyeem tau le Moob Leeg lub suab, has tau le Moob Leeg lus, hab kws tib neeg tsaa Moob dlawb tseem has tau le Moob dlawb lus, nyeem tau le Moob dlawb lub suab. Ntawd yog ib tug ib npe ib lus hab sau ua ke le nuav lawm, nyag nyeem nyag suab. Peb saib tso lu lug hov ntawm nuav has tas, yog kws tib neeg tsaa Moob Leeg nyeem ces nyeem txij ntawm tug mo nuav tso tod has tas mlo no na. Yog kws tib neeg tsaa Moob dlawb nyeem no ces nyeem taag nrho cov ntawv hov ntawm nuav tom tug ho tuaj has tas hmlo no ces peb lu lug Moob Leeg lu lug Moob dlawb sau tau ua ke tso hov ntawm nuav lawm na, nyag nyeem nyag suab, nyag has nyag lus. Ntxiv moog rua qhov has tas mluag lug Moob Leeg, mluas lug Moob dlawb. Thaum peb muab lu lug Moob Leeg txwm lu lug Moob dlawb los lu lug Moob dlawb txwm lu lug Moob Leeg tawm tom nuav yog tuab lu tuab npe tuab tug hab sau ua ke lawm. Es qhov peb nyeem ces peb lu lug Moob Leeg hab lu lug Moob dlawb ib lub suab laug ib lub suab mog, ces peb muab ob tug cim, tug ntawv txwv tug nam ntawv Moob Leeg Moob dlawb siv ib yaam, tab sis tug cim Moob Leeg Moob dlawb ib tug siv lub suab laug ib tug siv lub suab mog, muab ob tug cim coj lug tso ua ke, nyag nyeem nyag lub suab nyag has nyag lus. Moob Leeg has tas mluag, Moob dlawb has tas mluas. Es nyag has nyag suab nyag has nyag lus, ntawv yog ib tug sau ua ke le nuav lawm. Es nub nuav kuv coj peb lug has lug Moob, thaam lug Moob xaus le nuav. Koj muaj tswv yim, koj muaj lug nug sau rua ntawm qhov comment, peb mam le sib txhaab txhais ua kev kawm. Ua tsaug.